11 Maharanipur Teliamura constituency ni bising khopjak Atharamura VC ni 41 mile o sal koroya khlaiwi ha tei dophani kokno pirwi tongo. Abo bai baksano bubagrani kwcharjak kok, o kokrokno bo lukurokno pirwi tongo. 11 Maharanipur Teliamura constituency o Tipra Mothani wngwi batainai borom gwnang DM thai hai khe ba Utpal Debbarma. Sal koroya lukurokni nok nok thangwi lukurok bai malai tongo, lukurok bai koklam salai tongo. Logi o bubagrani kwcharjak kok bwswk nangkukmani abono bo lukurokno saui tongo borom gwnang Utpal Debbarma. Badrai para o twi ni bagwi andolon khaio, sorong ni bagwi andolon khaio, othocho na sorong wngkha, na twi kaham man wngkha, na bridge wngkha, na school wngkha, tak bo o jaga no jaga prai 3 bosor wngwi tongkha, kunu khaijakya. Othocho Tiprasa rokni hamkrai ni bagwi je bubagra khai tong, Tipra Motha khai tongo, o jaga hamjagwi BJP ni koyek jona leader rok Tipra Motha bana romphai phuru khai horni 8:30 o khai gari twlangwi, rang twlangwi, chakur twlangwi, latha twlangwi o nogo rang rinani habwi kha. O swkango Manik Bazar o habwi ma yagulo Tiprasa rok, public rok bono vote rinai rok swngkha, tamni bagwi phai, nine MLA chini constituency ni bosi borok ya. O Sulo Mandai Pulinpur ni borok, Rani Bazar ni borok, Jirania ni borok, wansa bo tongo, Tiprasa bo tongo, borok si nogo rang rinya thango. Nwng lachiya da hino? Nwng aswk BJP party kotor hwnkha hwnkhe, BJP party joto siri mano hwnkha hwnkhe, tamni tini Tiprasa rok nukhungo thangwi rang rinya nang? Tamni Tiprasa rokno bokhorok phalna nang? Ang amo hai borokno sana muchungo. Nwng aswk se BJP party, BJP party sarok kunu kisu rimaya, BJP party sorboshreshto party hwnkha hwnkhe, tamni Tipra Mothano kirijagwi nogo nogo thangwi rang rina nang? Ang swngna muchungo BJP khainai rokno, Tiprasa rok aswk bukaya. Nwng jodi rang ri tongkha hwnkhe, Tiprasa rok thangwi swngwi kha, tamni oro phai, swngjakha, rang rinani phaio. Bwswk khe norok ri, kebo 1000, kebo 500. Recording tong ani mobile o, tak bahai no brum brum delete khaiya. Obo election ni pore hwnkhe samung nangnai. Rang rinani phaio hinwi sao. Hwnkhe chini Bikas Montri abo khwnai nai thangkha. Je Hastepha Prosenjit hinjaknai bai Bikas Montri thangkha. Thangmani yagulo sabo o gari na akok hwnwi Tiprasa rok kok swngma se lathi rijakha, chopor rijakha, thapra rijakha, khaklap dukhu mankha, yasi koi thangkha. Amo de montri, amo de administrators, amo de prosason no chaloknai, khud police ni bwskango public no dubu, bo de montri wngnai, bo de tribal welfare wngnai, bo de sara Tripura rajyo no chaloknai, norok jawab marinai hai je takhuk chong. Jawab marinai, amo hai borok rokno. Chwng naio jonogonni seba khainai, borok naio jonogono bunai, amo hai khe bahai khe wngnai, amoni bagwi palta jawab jephuru public rok latha bandi kha, aphuru hwnkha hwnkhe no Bikas Montri ni gari soho, escort soho, star rimani kha siliya hai se. Star rimani kha siliya, abo kha public ni reaction. Public jephuru reaction wngo, tok bukur bo tongla, musuk bukur bo tongla, jotono ses wng thanai hai se. Jotono ses wngo, amoni bagwi hus wngdi. Je jara chini BJP khai tongnai Tiprasa rok, hus wngdi. Norok je somoyo Montongo Hemonto, bini niji soi jaga, bo bara ri tongmani forest reserve hinwi nai, jephuru gari o dajakha Gypsy gari o, o jora o Tiprasa rok se tikhlai naro hai se. Chini mungwi kagoj potro kwrwi, chini mungwi land right chwng je sanwi tongmani, norok borok ni bagwi no. O fight, Bubagra ni fight ya, o fight, DM Thai sir ni fight ya, o fight, Da Sanjay ni fight ya. O fight chini Tiprasa, BJP phan khaidi, party khaiya phan tongni just phan khaidi. O fight Tiprasa ni bagwi se hai se takhuk chong. Amoni bagwi kebo ta kiridi, BJP jodi rang gana paima thangkai, chini Bubagra no hamjaknai Tiprasa rok maya gana khaji. BJP ni yago rang tongkhai, Tiprasa rok yago maya tongo. O maya no chwng 12 tarikho chini DM Thai sir no vote riwi kwplai khai manai. Kwplai khai manai de. Amoni bagwi ta kiridi. Ta kiridi, Sawar Nagar hoite suru khaiwi, Uttor Gokul Nagar, Atharamura, Ramkrishnapur, Toisindra, Maharanipur, jotono borok twi torma hai se. Jotono borok twi torma hai. BJP ni je public rok sao, BJP ni je leader rok sao, ta wanadi, mo chini hani bepar, mo chini Sixth Schedule ni bepar, mo chini ADC ni bepar, ang BJP wng phano Tipra Motha o vote rina hinwi BJP ni kormokorta rok sajak. Wngwi tongo hai se. Chini baksa baksa Tipra Motha leader bai no BJP milinai kok salaijak. Tawara de takhuk song, mo hano jodi bukung kolor rokni yago yapharkai, BJP ni yago yapharkai, chini borok bo komoi thangsinai BJP khainai rok bo twrwk twrwk sijai phaikha. Koyek dini pore khai juar bata kama hai, bwdwi khe Tipra Motha o phai BJP yakar thangnai bedi takhuk song. Ang tini oro salangni 41 mile o, bomo hai khe chini DM thai sir pass wng saimani hachi. Bo bamjakma kha siyangnai, SDM ni simi Atharamura jora, Atharamura ni simi Nurasara jora, chwng bono bambwi thik khainai hachi, bambwi pass wngmani pore. Aswk kok sawi no, ani kok.